Es xov xwm es tub sab nyiag os mas ntev. Cov liam, tej yam mus kawm lub tshiab, ob kaum lub twb tshiab mas, lub mas haj yam tshiab tshaj. Rub tus os twg lawm? Mus rub tus os twg? Mus rub pom tau tus os mas hais cas. Pom na, tus os nyob nram no yog mawg tshaj plaws. Nkawd tus pob tw zij deb deb, mawg tshaj plaws. Rub tag kawg ko mas, nyob tau tag kawg. Tag kawg ko mas koj tseem rub tau tig nkaus niag os. Nej cov maiv Oppo no yeej tsis tshiab cuag Samsung. Samsung no yeej tsim los tshiab them tab sis mas Samsung daws them. Samsung mas yog cov maiv niab tag nrho. Tab sis mas hnub nyoog mas ub, loj tshaj los thiab yog. Tus poj los, tus poj los, tus loj tshaj los ib tiag. Tus kawm loj tshaj yus. Tus kawm loj tshaj. Tsov los xyuas no los tsis ib niag loj tshaj. Ab, tias tus nram ko kav ntsis pw nram ko. Ub, tus ntawd pw tod tus loj tshaj yus. Ntsis hnub rab no mas. Ub, tom tsob xyoob tias. Ntsej muag na. Vim tuaj nyab. Ub, nej ntsia. Xov xwm, xov xwm. Tim no muab lub nkoj tod peb tus os dim hauv tuaj muab tua no peb tab tom kub them 100% nyob saum no. Os nyob nram lub tiaj nyom no. Ntawd mas kham nas las 5 kiv na. Deb deb mas tsom nej tsis pom, pom ib deb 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 no. No ntag, tus no mas tus los os na. No pub twb tau ob xyoos nyob lawm. Ua tuaj muag no dim thiab, koj tus ko mas tsis lim xeeb kiag li. Tsis muab kuv tus os dim thiab poob nyiaj dawb. Tau lam tau lam muab tus os tua kuv lawg seb koj tau dhau. Li no xwb tsis tsaus ntuj mam ntes.